Zoo na, hnub no peb tuaj nrog hlob Xaiv rho qos. Hlob Xaiv tus me ntxhais no mas keej tiag tiag, rho lawm ib tsob loj loj nram no na, keej tiag tiag. Rho ib tsob loj loj no. Ub, zoo tas tas li. Rho lawm tej tsob qos no heev tiag tiag. Tsis heev mas rho tsis laib li. Pab no tuaj rho qos coob tas zog. Hnub no mas lom zem xwb hnub no. Ua cas koj tsis noj ib lub thiab na? Ua, txaus ntshai dhau ab nyuam no na. Noj txiv tsawv loj tiag, xa tau ob lub as. Koj pom ntawd kuv twb mus khi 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 na, koj tsis pom ne. Koj ntawd cas pom lawm thiab, nws muaj kub me na, es koj muab nej kub me coj los rau pem hauv nyob lawm. Coob tas tas hnub no. Pug ntu thaum no kuv tsis tau muaj kuv niag pob ntoos ntawd na, es kuv tab pom. Pib rho qos na, pib rho kiag na, qos mas ntug tiag tiag. Ntug tej yam loj tiag tiag, chom cees xwb, loj mus no, no mas thiaj li tsuas lus. Pog, koj tuaj tus ko ces kuv tsis nrog koj li los? Nqa no na. Cov rho los rho, cov nqa los nqa, cov txiav los txiav li. Cov ntxhais pem no ces txiav ua tej pawg tej pawg. Nej tso tej pawg kom loj me ntsis lwm hnub thiaj li tsis laj laj ntim. Ntug tiag tiag. Ntug tiag tiag. Rho puag pem los, tej co qos mas caj cos xwb. Tej yam qos mas txaus ntshai tiag, ntev mus no. Peb rho tsis lawv cov ces lub no xwb, lub no ntau xwb. Tej tsob me no na. Tej tsob mas ntug tiag. Ntev mus no, haib tiag tiag. Tej lub hauv paus qos mas loj tiag tiag. Muab hlua khi li no ces mam li nyom. Tas ntxig no ces nyom. Txhom cees xwb, ntev tiag tiag. Ua, tsob no mas haj yam loj. Ua yog dag kiag lauj. Dag kiag yam loj loj. Npaj lawm ib co kav cia lwm xyoo rov qab cog dua teb ntug. Loj tiag tiag. Rho puag pem los sab tiag tiag. Cov no twb tsis sab, lawv cov no twb tsis tshua tawv. Nag hmo peb nrog peb niam lawv nqa pob zeb puag tsev thiab qhov sab na. Es kuv twb Peb niam lawv tias yam tsiaj muab ntim hnab ces kom txhob caum li ntawd no. Sab nram no yog hlob Zoov li na, lawv muab rho tag ob hnub ib. Npaj lawv tej co kav qos ntau tiag tiag, lwm xyoo rov qab ua dua. Rho pem lub tsev pem no lawm. Cov ntxhais tom no txiav, pab tom no yog hluas nkauj na, tib pab ntxhais xwb na, txiav tsis qig kiag li thiab. Tseem tshuav tej ntua qhov no rau pem. Tshuav kab no rau tom cov maiv xav tod, rau pem roob pem. Kiag ces txij ntua ntawm cov laj kab no rau tom cov maiv xav no rau pem, pem ob tsob ntoo pem no, pem ob tsob ntoo pem no. Tus yees no rau tod mam li los rau tom lub tsev ib sab tom no. Ntau tiag tiag, hnub no peb rho tsis tas li hnub no. Xyov tseem tuaj rho ib hnub ntxiv thiab mas saib puas tas. Thauj qos pem muag na, ntim na, peb pib ntim rau hauv hnab no yuav tsaws pem muag na. Tsam muab txiav tau ntau ntau thiab rho tau ntau ntau ces ho xiav tag ces lawv tsis yuav thiab ces muab ntim ib txhia thauj pais. Ntim qos na, ua su no na, lawv hau, lawv tuav ib tug twm dawb thiab ho xyaw nqaij os. Lub pob ntxwg loj tsis loj ntawd li. Ntxim qab kawg. Lawv noj su na. Keej tas tas, phua ncau rau peb pav hnab qos xwb. Rho qos los muaj zog, ua dab tsi los muaj zog na, tus ntxhais no na. Nquag los nquag ho, muaj zog los muaj zog. Ua ub ua no mas nws tsis siv hlwb li os, nws mas tag mas zog xwb. Ib tsheb thauj ib tsheb pais muag, saum tsheb no. Noj su tag mam li thauj pais. Koj puas paub tias nyob tau peb lub mus teb na? Taub puag nrad, taub puag nrad. Noj mov ib noj ntej. Lwm Suav, Lwm Suav tuav ntxim qab tas tas. Thaij peb tus qws txob haib no. Tus qws txob haib haib. Tus mov noj zom zaws ua pawg ua lug rau puag tom tej. Koj tias kuv yog tus muaj zog kuv tuaj taub hau ho. Cas siv noj maj qham tuaj thiab lauj. Tag pais txiav qos, sawv rho txiav, ib co tuaj ua ntej tod, nrad li. Ntawd, lawv yuav auj koj rab mus tuaj txiav qos tsuag tsuag no. Tsis rab ntawd mas. Koj tus los me a. Nws tsis kam los peb na los. Noj dib, dib moos xais, qab tiag tiag. Rau koj muab nplawg loj. Qab tiag tiag dib os. Lub hlwb mas ntsuab ntsuab no qab tiag, qab mos tiag. Kiag, txiav txog ntawm nej tso mas nej mam los txiav nram no rau peb mus rho. Cov thauj los thauj, cov txiav los txiav ho, cov ntim los ntim ho, cov rho los rho li. Tus no mas tshav ntuj kub tas tas li. Txiav qos na, txiav qos no los sab kawg thiab na. Tej pawg lawv tsis tau muab nqa los ua pawg, yus tseem laib muab nqa coj los ua pawg mas txiav. Sob tso, sob pliag mas txiav. No, muab ntxhais coob ces kuv ntiav los kuv yeej tsis kam nws pw hauv kuv. Paub tias poj niam nyob qhov twg mas zaum qhov ntawd. No mas ntawm cas wb zaum ntawm taw rooj, wb zaum ntawm taw rooj tseem muaj kas los nrog wb zaum kiag ntawd ua ib ntxaig ntawd thiab. Tab sis mas tsis ntshai, nws ua li cas li os, nws pw mas nws tsis lav li os. Nws pw, nws qhov mas kuv tsis hais li, tab sis mas nws tuaj pw tau 10 hmo ntawm wb na, muaj ob hmo nws thiaj tsis qaug npias qaug cawv na, ua li nws qaug cawv nws pw nws ib hmo ib hmo ib hmo tag kis rau saud los. Nyob Thaib lawv kuj cia nws pw nws hauv tsev mov, lawv pw lawv pem tsev loj mog. Zam txwm tag hais tias zam yuav ntiav nws ua wb tsev thiab no mas niaj hnub no mas tuaj mas yeej hais tias no ib tug. Qhov ntawd mas txog lub ntiav kis mas tsis tsis kuv tias nws tsis rau siab zam ua nws ntev. Rau siab tshaj plaws, rau siab ua tsev tshaj plaws thiab cov wb ntiav los wb na thiab nws ua kom tag nrho tag nrho nws tej khoom ib yam li nws do xim mas nws ua kom tag nrho nws mam so, nws yuav so nws mam so ho. Cov ne ib tuaj ua lub tsev mas tuaj rau tau ib pawg xim mas mus los yeej tsis tuaj, pawg xim mas ntawd txiav dawb. Cov niag tuaj ua tsev thiab tuaj npauj lub tsev lawm. Tom qab yuav lab mus tos lawm tod thiab. Koj xav li tias ob peb yig tsam ib pliag tsib rho, tsam ib pliag tsis txaus thauj tsaus ntuj thiab, tsam ib pliag tsis txaus lawm thauj lawm. Ces lab mus rho qos lawm ob peb yig no xwb no. Ces yig nuj coob ces yig no nkaj li. Thauj qos lawm, thauj laiv tsheb qos. Xa qos pais pub nram kev tsheb. Tsis muaj tsheb li, kev phem phem ces thauj li no. Pas nram kev loj ces tsheb loj tuaj nyob nrad thauj lawm. Tsam no tsaus ntuj thiab tsheb loj tuaj tsis tau txog li. Los so zom zaws hauv dej, so ib pliag mam li pais rho dua. Cov rho ces peb muab txiav tag na. Cov rho ces peb muab txiav tag rau puag tom no na. Yog tias rho ces tsis tau tsaus ntuj ces peb rho qhov no rau puag pem. Los pas tsev na, ib nyuam no kwv yav qos no pas hauv noj na. Yav qos no ntev tas tas li os. Kwv tiag na, tsis muaj tsheb caij thiab mas mus taws xwb na. Pais na, ib nyuam no pas tsev, tsis muaj tsheb caij ces pais taws li no xwb na. Pab hluas nkauj no los thiab na. Puas muaj neeg os, peb tsij mus taws xwb. Me, maj mam tsam pliag ces niam tij tias dam yog kuv me lub twb loj loj thiab. Nyob pawg lug no tom tsheb ntshe tsheb caij li. Coob no nce rau ntug tsheb, ntug tsheb ntxawm nkaus. Pab no mas tib pab hluas nkauj hnub yuav txiv mas ntshe phij cuas li phij cuas xwb. Nej pais koj es tsaus ntuj nej mus puas txog tsev os cov hluas nkauj. Pab no mas yog tib pab ntxhais xwb. Peb taug li no pais tsev na. Pais kab no rau puag tim plas tid, nce plas no ntxeev plaws sab nraud ces Nus Toob nyob sab nraud na. Peb los mus tsev os. Nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua.